Camanaq, Qırım çölleriniñ incisi. Новая книга Муедина Хайрутдинова. В ней автор описал не только историю села Джаманак, но и всего степного региона полуострова. В книге уделяется много внимания и этнопедагогике с целью воспитания подрастающего поколения в традициях и ценностях крымско-татарского народа. Pedagogikası bu bizniñ halqnıñ tecribesi, asırlap, asırlar devamında saqlağan, toplağan tecribesi. O tecribeni ögrengen fen, o etnopedagogik. Buyurıñız, Muydin ağa. Muhterem vetandaşlar, selâm aleyküm. Er bir halqnıñ hayatında tilden ve tarihten ğayrı müim yer tutqan bu urf-adettir. Dünya tarihında bir dane bir halq yoqtır ki, o, özüni urf-adetiniñ ğayıp olğanını körgen halq yoqtır. Urf-adet ğayıp olğance, halq yoq bolıp kete. Yazıq olsun ki, şimdi bizim toylarımızda, mında aytıp kettiler, ayırım toylarımız zooparkke ya diskotekağa aylanıp kete. Soñunda aqıllarına tüşse, kelin men kiyevge iç olmağanı bir qırımtatar avasını çalsañız degen teklifler tüşe. Yazıq olsun ki, mında ketecek olsa, bizni çalğıcılarğa, yırcılarğa yer qalmacaq. A, belli ki, disk-jokeyler yırlamağa bilmey. O, buña bek bir emiyet bermek netem. Ayırım ana-babalar kelin taraftan Toyda qudalarnıñ başı olıp, kiyev tarafqa bara. Bu bir utançlı aldır, çünki o, bizniñ medeniyette o yoq şeydir. Menimce, bu bizni nasıldır ana-babalarımızda milliy, traditsion Medeniyet yoqluğını bildirgen bir şeydir. Rusça aytayım, eto plohaya primeta. Soñ çağırdı ola, soñ körüşüv ola, ilâhre. Sayğılı arqadaşlar, men esasen ilimmen oğraşam. Allağa şükür ki, biz endi Qırımğa qaytıp kelgenden soñ, 30 yıl içinde bizde tilden, tarihten ğayrı etnopedagogika degen fen yaratılyatır. Endi bizni çoqtan-çoq şagirtlerimiz bardır. Bizni fenimizni endi Avropada, Amerikada bileler, bizni ekspert sıfatında anda davet eteler. Bugünki kitap mevzu aqqında kelgende, soy-sop, tuvğan uruv sımarış etti, onıñ içün biz on ekinci senesi ilk kitabımıznı çıqardıq. Bu kitapnıñ adı Tarhan köyleri. İmkân tapıp, biz altı köyniñ tarihını Yazmağa areket ettik. Nasıl olğanını, ebet, siz qıymet keseceksiñiz. Muydin ağa, keliñiz, yañı kitabıñız aqqında laf eteyik. Ne içün Camanaq Qırım çölleriniñ incisi adını taşıy? Kerçekten de incisidir. Camanaq, bu Qırımnıñ eski köylerinden birisidir. Bu bizni Babaynı köyü. Baba taraftan sımarışlar alğandan soñ, bir qaç yıl devamında biz Camanaqman oğraştıq. Başta malümatlarımız yoq edi. Soñ özümizni biografiyamıznı yazıp başladıq. Adam yolğa çıqsa, Bismillâ aytsa, Alla yardım ete eken. Soñ Camanaqtan çıqqan nesillerni biz Türkiyede taptıq. Olarnıñ qabristanlarına bardıq. Baştaşlarında Camanaq dep yazılğan, olar da Qırımğa asret olıp yaşaylar. Men bellesem, olarnıñ köz yaşı qurumay. Bir qart yaşqa baqıp onday ayta, Menden, o şevede aytayım, menden keçse de balam, bar sen Qırımğa. Qadiy sağınğanımnı ayt sen Qırımğa. Kitabıñızda nasıl malümatlarnı tapa bilemiz? Kitabımızda, ebet, tek bu köynen bağlı malümatlar degil, biz umumiy meseleler de yarıttıq. Şu cümleden etnogenez meseleleri sizge meraqlı olur. Çoq vaqıt bizni halqnı bölmege isteyler. Tavrlar arheologlarnı malümatı boyunca tek cenüp, Cenübiy Qırımda yaşağan ediler malümat bar edi. Em bu fikirni avuştırmaq bek zor edi, çünki olarnıñ artında akademikler tura ilâhre. Soñki arheologik tedqiqatlar boyunca belli boldı ki, tavrlar, şu cümleden Tarhan yarımadasında bek çoq yaşağan eken. Bu daa bir kere, demek, bu skifler, kimeriytsler, tavrlar bütün Qırım yarımadasında beraber yaşağanlar. O biz tarihımız, dinimiz, kelecegimiz bir bir olğanını daa bir körsetken bir körsetkiçtir. Ebet, biz anda bu kitapnıñ adını başta qoyacaq edik, Pesen Krımskoy stepi dep. Qırımğa çöllerine, Qıpçaq çöllerine bağışlanğan destan. Çünki çöl dünya tarihında bek büyük rol oynağan. Gumilövniñ kitabı bar, Velikaya step. Velikaya step degeni o Qıpçaq çölleri. Çöl, bu, demek, bizim medeniyetimizniñ merkeziy merkezlerinden olğan bir şeydir. Bizim taraqqiyatımıznı, inkişafımıznı ögge sürgen, devletçiligimizniñ ğayeleri ameliyatqa qoşulğan yerler dep aytamız. Onıñ içün bu kitap tek bir köyge bağışlanğan degil, lâkin bu bir köy arqalı dünya problemalarına, şu cümleden soñunda globalizatsiyağa çıqtıq. Velikiy şelkovıy put, çto step eto trend, endi budem govorit, Rossii, i nujno etot ispolzovat etot brend, no uçitıvaya potentsial, geografiçeskoye položeniye i korennova naroda, korennova naroda. Çoq sağ oluñız. Böyle kibi acayip kitap. Zalda bir sualler barmı? Çoq sağ oluñız, Muidin ber. E, sual bar, sual. Buyurıñız. Şimdi mikrofon sizge bererler. Mikrofon, lütfen. Al, al. Sayğılı Muyedin oca, şu Camanaq köyüniñ insanlarından qaysı biri siz içün eñ çoq tesir etken, ayta bilirmisiz? Sağ oluñız. Men başta aytayım. Sayğılı ocalar, bağışlañız, men başta ekinci müellifni de sizge tanıştırmaq isteyim. Elmaz Hayredinova, tarih fenler namzeti. Belkim o özüniñ fikirini aytar. Men de bir özüm fikirimden başlayım. Ebet, bizni Camanaq köyünden bek büyük belli adamlar çıqqan. Şu cümleden dünyağa tanış olğan belli şair, alim, folklorist Kerim Camanaqlı. Kerim Camanaqlı. Men Kazanğa barğanda bir konferentsiyada başta bir zalda otura edik, alimler, birisi meraqlandı, Qandan keldiñiz? Ana, Qırımdan. Kerim Camanaqlını bilesiñizmi? Bilemiz. Men, dedi. Köyniñ adı ne edi? Tataristan. Yelabuga pedinstitutında çalışa edim, şimdi, demek, Kazan universitetinde institut direktorı. Bu adam retsenziya berdi soñ. Kerim Camanaqlıña bağışlanğan pek büyük konferentsiyalar keçirekenler, atta bir şeerniñ soqağını Kerim Camanaqlığa adlağanlar. Adlağanlar. Şu, soñ içün biz bu kitapta çölge bağışlanğan pek çoq eserler berdik. Eşref Şemizade. Bizni yaş şairlerimiz, bizni eposlarımızda yazılğan şeyler, Romaniyada çıqqan romanlardan bek büyük, bek çoq büyük materiallar bar, şu cümleden Kerim Camanaqlını. Seleniye bir şiiri bar eken, Men dostlarıma. Seleniye nebogatый dom, tam načinalas жизнь moya. Degen şiiri bar. Ana bu kiçkene köyden çıqıp, o bir köyni bütün dünyağa tanıtqan insanlardan biri. Yigirminci seneleri Moskvada acayip közge körülgen tecrimanlar Kerim Camanaqlınıñ şiirlerini tercime etken. Şimdi ilimde bir şey bar, menba sıfatında tek yazma menbalar işletilmey, pek sayıla ağzakiy menba. Şimdi Kerim Camanaqlınıñ qızı Nuriye Karimovna yaşay Qırımda. Nuriye Karimovnanıñ ağızından yazıp alıp, biz bu kitapnıñ bir altmış-yetmiş saifesini Kerim Camanaqlığa bağışladıq. Onıñ doğmuşı qaraman Mennan Mennan Camanaqlı. Razdolnıy rayonınıñ Niva köyünde endi obelisk qoyuldı. Anda bir qırımtatarnıñ adı yoq edi. Şimdi anda Mennan Camanaqlı ve Umerov Cemilniñ adı kiritildi. Em biz bu şeylerniñ episini kitapnıñ artında renkli prilojeniye yaptıq, renkli resimlerni anda qoydıq. Biz bu kitapnı yazğanda, menim eñ tesir etken insanlardan birisi bizim büyük qartbabamız boldı, Ayedin Saledin oğlu. Özü Kezlevde doğğan. Onıñ biz, ondan bizge qalğan bir günlügi bar edi. 1914 senesi yazılğan. Amma qartbabam arap harflarını bilmegi içün, babam bilmediği içün, 2014 senesine qadar biz bu ne yazdığını bilmey edik, oqup bolmadıq. 2014-nde Medine Aliyevanıñ sayesinde bu günlüginiñ içinde ne bolğanlarını ulaşabildik, oquyabildik. Büyük dedemiz, qartbabamız bu sözlerle günlügini başlay, Kelecek nesilge yadgâr. Bu sözlerni oquğanda bütün ailemiz titredi, çünki aramızda bir asır bar edi ve dört nesil bar edi. Bu günlügini elimizge alğanda biz añladıq, bu köyniñ tarihını canlandırmaq kerek, öğrenmek kerek ve kelecek nesillerge biz de bir şey qaldırmamız kerekmiz, büyük qartbabamız kibi. Onıñ içün biz bu yolğa çıqtıq ve bu kitapnı yazdıq. Başlağanda bek az malümat bar edi, amma şimdi körseñiz, büyük bir hacimli bir kitap oldı. Ve kitabıñ artqa qapağınıñ tarafında biz Qırımıñ bu şimal tarafında yerleşken köylerniñ haritasını qoydıq. Yazıq ki, bugünki künümizde bu köyler yoq, isimleri yoq. Amma eñ azından bizim qolumızda bu köylerni kâğıtta, kitapla canlandırmaqtır. Bir kişi bir şeyni öğrenmek istese, oqumağa, meselâ, ariflerden başlar, saymağa öğrenmek istese, raqamlardan başlar. Bir kişi özüniñ tarihını, halqınıñ tarihını öğrenmek istese, özüniñ ailesiniñ tarihinden başlamaqtadır, özüniñ köyüniñ tarihinden. Bu yer, qasaba tarihleriniñ emiyeti çoq büyüktir. Kendi aileñizniñ tarihlerini öğrenmege, aileñizniñ, qorantalarıñız tarihine saip çıqmağa biz sizni celp etemiz, çağıramız ve bunıñ içün qayğıramız. Çoq sağ oluñız, bar oluñız. Çoq sağ oluñız. Camanaqlarnıñ içinde, belli adamlarımıznıñ içinde mına Safure tatamız bar, Kadjametova, Aziz Abdullayev, camanaqlı, mına oğlu Elzar, tur oğlum, yaş, vetanperver. Camanaqlı bala. Çoq sağ oluñız. Sizge bizim yarmalıqtan bir bahşış, bir hatire. Çoq sağ oluñız. Bu kitapnı da bizim tükânlarımızda satın ala bilesiñiz.